Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim seidiu chu ahile, Sangha ken kholsin nung hijongle kamil jou nadem kiti thusim nangai diu ahin. Apat na pat chaichan lunglut tah in ngai din kahin tem uve. Thusim seina uva suhkhel bolkhel um le ana kihethem tou hite, thusim nangai pan taute. Kaneo lai a pat in numei kiti hi kapenna kanu tilou adang keima golpi ho hi vop jong kakivoppi khapon. Kivoppi ding jong kana gel pon. Kei kigolpi numei ho chu kamu jongle ka engbol jia, kakinahpi jiji in, kagolpi numei ho jong chun kei eimu phat ule ajam mang jiuvin. Numei chunga engset kabol lheh vang chun kaloi kagol pasal ho chunga vang lunghan jong kabol khapon, koima jong kakinahpi khapon. Hijeh chun kaloi pasal hon vang eingai thei lheh jeng uvin ahi. Kanu le kapa dinga acha neisun lhon kei bou kahi jeh chun eihom tho lheh jeng lhonin, kaloi kagol neijou lou thil tampi eineisah lhonin, gentheina kiti himhim hepha louvin chapang hinkho chu kana mangin, kakhouva chun UJB school khat ana umin, hinlah kanu le kapa in chapa khat seh kinei a hiche school ho poa kikaisah ponte tin, kakhouva pat a kilometer 2 vela gamla um private school khat a eikaisah lhonin, jingkah seh le kanu in school a eihung thah jin, nilhah lang jongle eihung pui kit jin ahi. Kaloi ho chun eina otcha lheh jeng uvin, amaho jong anu ten athah ji diuvin akiphin phin jiuvin, hinlah atamjo niseh a neh kihol thu ngen tobang ahi jiuvin phat ong anei thei ji pouvin ahi. Kei vang chu kapa in government natoh anei jeh chun kanu in jong niseh le phat ong anei thei jin, eihung thah le jingin, kum 2000 a chun pol 4 kahin sim tan. Kanu in insung maicham hihen lang, school a eihung thahpi hijongle, school a koima toh kakinah louna ding le kagolpi numei ho jong kangailut theina dingin eihil jingin, hitia kanu in aphat cheh tobanga eihil jing jeh chun kagolpi numei ho jong ngailutna kahin nei thei tan. Kisei phatna louvin lekha hethei tah khat kana hi jeh in, ka class uva dingin topper hina chu kachang jingin ahile, kajilkung hon jong eingailu uvin, eikhohsah lheh jeng uvin. Pol 4 kasimna kum lhun themvetna kahin nei tauvin, result jong ahung kiphong tan ahile, kaloi ho jouse sanga kalolhinna asan jeh chun kanu le kapa in achal khat eithahpeh lhonin kanekhom tauvin. An kaneh jouvin kanu jah a, "Heno, Christmas von ding jong tamtah neichoh lhon ding chong," katile kanu in, "Henge boi, kachohpeh ding ahi. Tarik 20 olha le Lamka langa ibon uva iche diu. Nang von ding le Christmas a dinga apoimo thil ho ichoh diu ahi," tin. Kei jong kakipah valin kakhosung uva kaloi kagol ho koma suhlhei toulhei katho in Lamka a von choh a kache diu thu chu kasei lele jeng tan ahi. Kaloi ho chun eiotcha lheh jeng uvin, kaloi ho lah a kangaipen le kakivoppi tampen Boilin chun hitin aseijin, "Min, nangho nanu le napa teu damna laiya nadeidei nachohpeh jouva otcha naum uve. Eiloi hila," atin maiso kipah beh louvin aumin ahile, ken jong ajou asei a abol thu inte katin keiman jong, "Lun, nanu le napa um hula," katile Boilin in, "Kanu Lin le kapa Lin ahi bouve. Kanu le kapa sohna thi ahitai," atin. Ken jong katahsan lou jeh in, jan imut ding konin kanu kadongin ahile, "Boilin nu le pa, keiho neo laijin thi ahi dan eiseipeh in, kalungset lheh jengin kanu jah a, 'Heno, khuti le Lamka iche phat le Boilin jong pui u hitin, ama ding von jong chohpeh u hite,' katile, kanu le kapa jong chaga genthei khotona lunggel kanei jeh chun eikipapi le lhonin, kathusei jong einoppi lhon tan. Jingkah khovah in kakithouvin Boilin te in lang kalhai suh jelin, ama kitho nailou jeh chun kathoudoh in kakihoulim lim lhon tan. Chun ken jong kasei tan ahi. "Boilin, nakithou hah ji nave," katin ahile, Janhi ka palen toh, hall bora 20 lou a pat in chan ka lhoh lhon le ka lal val a, ka tho jou lou ahi tin asei. Chuphat in ken jong, Olha tarik 20 le ka nu le ka pa toh Christmas von choh a che ding ka ti nauva chu nang jong na hung teitei dinga ka hung sei ahi e, ana kigong in, tin ka sei tan. Hiche phat chun Boilen in jong kipah lamsa, ipi hile ka kipah em in, nangin nei ngailut jal a na nu le na pan jong hichan geiya chu lunggel ahin nei thei ahin ka kipah e, tin ken jong, khuti le nana kigot teitei ding ahi ka tin, ka nu in ei holmo khante ka tin, in langa ka kile paipai kit tan ahi. Hiti chun Olha tarik 20 ngah lal in kei le ka loi ngai pen Boilen chun nitin hinkho ka mang jing lhon tan, jan khat hi hatah in ahung dammo tan, jing tho jou louvin aum tan ahile, ka pa toh damdoi neh thei thei ka nehsah lhon in, thei kham kham a in mun a ka jan jou uva jong aphatchom deh lou phat in, phai langa hospital lhut dingin ahin posuh tauvin. Kei vang ka changseh in in a eidalha lhon in, bu ka kihon thei lhon lou jeh in Boilen te in a ka ne jin, Boilen toh ka nu ahung damdoh phat le Lamka Christmas von choh a ka che diu dan ka sei ji lhon in, ka ngah lal lheh jeng lhon tan. Ni thum ni li lang hita, ka nu aphatdom le aphatdom lou thu lah kija pha talou. Chapang cha ka hi vang chun ka lung chu agim lheh jeng tan ahi. Nikhat hi ka loipa Boilen in vacha kap in che hite atin, gophal khat eihin pen, saichang sakhao dimset in ka kipoh lhon in, gammang lang vacha tamna lah a ka jon lhon tan. Aman nga kap lha in, ken vang ni bou ka kap lha in, nilhah lam nisa jong molpang lep kon cha ahi tan, kipah tah in in lang ka hin jon lhon in, ka hung kilhai tet tho lhon in, chomlou kah in in ka hung lhun lhon tan. Boilen te in a ka lut lhon in, koima ana um lou u chu kijan ka sa lheh lhon in, vacha chu, hiche vacha ho chu amul ka bot lhon in, ka go lhon in, von choh a ka che phat lhon le ka choh lhon ding ka dei dan lhon ka sei khom lhon in, hiti chun thi dah ahung ging in, ka lu chu abom ti apha man in, hiti chun keini jong ka kichat lhon jeh chun, polanga lhaidoh ding kotphung ka kichu lhon in, leitol a ka khodah a le le lhon in, koi jong thi kit hita ka kiti lhon in, mi ho cha lo um chan chu ka ven ahile, atamjon keiho in lang ajot u chu ka mu tan. Ken jong, ka nu hi damdoh jou louva thi hitante ka tin, ka loipa toh akin thei lam pen in keiho in lang ka jon lhon in, ka lhun lhon le khosung mipi atamjo ana um tan. Abang loi in touna alhoh uvin, abang loi insung hetup le holbuipi loi aum uvin, ana kisaboi thei lheh jeng uvin. Ka ji jong ka hetapon, ka loipa toh ka study room a ka um lhon in, phat chomkhat jouvin thilong ahung lung tai ti phat uvin, kei jong ka lhaidoh jel in ahile, ka nu longdamsa chu common room a anga tauvin. Ken jong amai a kikho pon chu ka hodoh in, ka nu mel vet chim ti um louvin ka ve jing tan. Lungin jong adol lou hitan tin, somai mitlhi ahung long in, ka chunnu ngaijin sen nao bangin ka kap kap tan. Ka pa in eimudoh phat in eikoi jin, "Boi, ibailo diham, chung Pathen thilgon hi," atin. Akap lha jengin, hiti chun ka pa cha lhon in, akilhem ding jo sang um lhon louvin ka jan ka lhon tan. Jan jong ahung gei thim tan, ka nu long chunga chun ka kingaijin ka imu lha tan. Chomkhat jouvin Boilen anu Len in eihung puidoh in, amaho in a Boilen toh ka imu lhon tan ahi. Khovah konin lenkhomna a khong gin ka ja tan. Ka lung ahel lheh jengin, ka chun ngaito noma ka len lai nikho ho ka lungmit in ahung kilangin, gila bu al jal bangin, samang jal thei louvin, ka mai a mitlhi tui bangin avei den tan. Jingkah khovah in, ka in lam u ka jon touvin, ka nu thilong punga chun ka pa koma ka touvin, ka mitlhi ka kitheh jingin, sun langin in mun a konin lhahdohna kin ho akichai jin, lhan lama vui dingin gollhang hon apusuh tauvin ahi. Pastor pan thivuina kin ahin chai jin, ka nu thikong chunga leivui leiset akivuh khum laitah chun, ka nu hi leiset chunga tahmel a ka nung mu kit lou ding chu akichen tan. Ka mitlhin eichom in, kapdoh thei louvin haisam pei ding kahi phat in in lama eipu tauvin. Hiti chun kin ho jouse akichai soh tan, kei le ka pa bou ka hung khocha pan lhon tan. Kavetna jousea kamu jouse chu kanu mel in akilangin, chapang lungmol hijongleng kathoh jou jipon. Kapa in ajou le, anu ngaival intin lungneo khante, atin, insung toh le tham ijakai a ei engpon. Jingkah khat hi kapa in khovah masangin eihin kouvin, Boipu, kithou vo, kithou tahite, naloipa Boilen jong kakouvin, atin. Kei chu kalung adong lheh jengin, iti dana tutah a hi katin. Kapa jah a, Pa, ipi dia Boilen kakou ding ham, tutah a kho jong vah nailouva, katile chomkhat paolouvin aumin, amitlhi akitheh in. Tuni hi tarik ijat hitam, atin. Kahepoi pa, katile. Nanu in adam laiya tarik 20 ol lha le ati chu tuni ahitai. Chenlang Boilen kakouvin, atin. Kei jong kache tan ahi. Boilen ana kitho nailou jeh in kathoudoh in thil umdan ho kaseipeh in thanom tah in ahung kigo in keiho in kahin jon kilhon in. Kengkoh se ding aneilou jeh in keiya khat kasesah in kei jong kakigong jou pei ngal in Lamka jon dingin Leimata toh Ningthoukhong bus a kahung tou tauvin. Kalhun jou uvin Lamka bus kangah uvin ahile Christmas kon ahi jeh in mi atamin touna kachang jou tapouvin parking chan kading lhung kei tauvin. Lamka a bazar kahung kai uvin von tamtah kahin kichoh uvin kapa in 9 mm pistol ho khu kichepna dingin khat cheh eichohpeh lhonin kanu lhana koi dingin pahcha tamtah jong kachoh uvin kahung kile tauvin ahi. In kalhun masang uvin lhanmol a kache pai uvin pahcha jouse chu kanu lhan chunga kakoi jin mitlhi pumin hitihin kachang kalo tan. Heno, nang umlouvin kamong jou poi, tuni kapa toh Christmas a ding von choin kache lhonin kahung vailhung tauve. Ken kavon ho hi pha nasah hinam, kakiloppi nadem, tin kavon ho chu kakhodoh soh keijin eidonbut thei talou ding le tahmel a eimu thei talou ding kanu chu kahoulimpi in kapa in jong eive jou pon mun chom lang angaiyin amitlhi akitheh theh jeng tan. Alangkhat a kaloipa Boilen in jong mitlhi pumin eilhamonin, Min, lungneo hih in, koibah a chun nu ngailou um ding ham. Hijongle masang hinkho ding joh gel ngai ahi, atin. Eihung kaidoh in inlam kahin jon uvin Boilen jong a inlang uva ache pai jin. Kei le kapa jong in kalhun lhonin ken von ho kahetup in kapa in ana honin kaneh jou lhonin ka imu lhon tan ahi. Mi jouse chamna lengpa lem dingin gotsan aum jou tan, hinlah kei vang kapenna kachunnu lhangai jin jalkhun chunga lonlhi kalong jing tan. Christmas program kipat ding janin kikhom louvin ka room sunga kaum thip beh in ahile kapa in, Boi, ipi dia hitia um ji nahim? Hitia naum lai chana nalhaset cheh cheh ding ahi. Naloi le gol ho toh kivop inlang lenkhom ho gajao jaovin, atin hiche pettah chun Boilen jong ahungin lenkhom a jao dingin eihung temin kei jong kakigongin lenkhom a kajao lhon tan. Kanu milna dinga kipana thei ijat akibol vangin kamil jou pon, mi lah a kalhat vangin guhthimin kanu kagel gel jeng nalaiyin. Hitichun puldouna hinkho pumin kum hei golnop jouse chu ipi kibolna ham jong hethei lou khop helin kahin mang tan, kum thah lha thah jeng jong lonlhin kalo gam tan. Admission bol phat ahung kit phatnin kapa in ka school kaina mama admit eibol tan, school jong kahung kai pan kit tauvin ahi. Kum dang lha danga bangin eihung thah ji ding le eihung pui ji ding aum tapon, kanu damna lai hile o kati jin. Kapa hetlouva mitlhi long puma school kajotna atamjo ahitan. Kapa in nehthei chohna ding tampipi eipeh ji vangin kachoh got ji teng kanu in eichohpeh ji lai ho kageldoh jin. Kaneh jongle atuina aumlou helin akichai pai ji tan. Phat le nikho jong achal jingin ahile pol nga kahin jou tan ahi. Jan khat hi ka imut kon lhonin kapa in, Boi, kum kit le Lamka langa um tahite, hilanga hi i um sot lhon lai chana nanu namil lou ding ahi. Lamka school hoitah khat na kai ding nahi, atin kei vang kanom behseh pon. Ajeh chu kapenna kachunnu ti talouvin jong kaloi kagol ho jong kangai jin, khosung dalha a mun choma um ding chu hahsa kasa lheh jing. Hijongle kapa thusei chu kanel nom pon, kanoppeh in, Hepa, nangin pha nasah chu ahi jenge katipeh tan ahi. Lamka school ho admission bol thei ahi phat in, kapa in thaini le iche doh ding ahitai ti phat in, hepa, tuni le kanu lhan a Boilen toh kache lhon ding ahi kati le anom in, kei jong Boilen kakouvin, kanu kivuina lhanmol lang chu kajon lhon tan. Tongdon theilou kachunnu kivuina lhan chunga chun kadilsun hitin kasei tan ahi. Henu, kahin ngaina lom lom e. Navon chu kei sanga neiso lo jeng hitam? Khatvei beh hijongle namel kamu nom kit e. Nakivuina janggam lei dalha a kapa toh Lamka um kit ding hi. Lhau lhase hih in, ibailo diu ham? Nikho khat le hiche laimun hi kahung vil kit ding, hiche phat le chun kachang hitaponge, naumna thangvah a kon neihin ven lang, loipha golpha jipha kaneina dingin neitaopeh jingin lang, kahsat kagentheina ho chung Pathen anga neilhutpeh jingin heno katin, chimmo heilin kakap in, kamit jong apomdoh tan. Kaloipa Boilen jong kakoma adingin amitlhi akitheh in kajah amin, ipi dia thaini le kichondoh go lhon ta a, kei neihetsah lou ham, koi toh kivop ding kahi tam? Atin, ken jong bai, iba kilo ding ham, neingaidam in katin. Kei mel a ana kichin jing dingin, kangonga khivui kibang cheh ni ka-ol a chun khat kaladoh in, Boilen chu ka-opeh tan. Boilen in kajah amin, hoilai muna um jongle chun kaloi ngaipen ahi jing ding chun atin, kap pumpum in eihin koijin, ken jong kakoijin ajah, henge bai, naloi ngaipen kahi jing ding ahi, katin. Hoilai muna kium jongle kimil lou dingin, kimu kit ding kinem pumin inlang kahin jon lhon tan ahi. Kapa in thaini ati nikho chu ahung lhung tan, apoimo ding jouse kakipohdoh lhonin, ka inu chu kanite in ana lo diuvin kadalha lhon tan. Lunghel vang chu atoh hah lheh jengin kalungthimin, lunghel hi thihen lang puldouvin kikosa le katin, hitichun kapenna le kachunnu kivuina gam kabolnau vang kho dalhan Lamka kahung lhon tan ahi. Ken kana hetlou vanga Lamka a jong in kana neisau ahi jeh chun, ka inu kalhun lhonin, kasutheng lhonin, ajingin in thil apoimo ho choh le kei admission bol ding kache lhon tan. Kakum chapang cha ahivang katahsa let them tah jeh chun kapa in pol 7 sim dingin Saint Mary High School a admission eibolpeh in school jong kahung kai pan tauvin. Phat le nikho kum le lha akikhel bangin, mihem lunggel jong akikhelin, kapa in jong ji thah ahin nei tan. Ken jong kakipapi lheh in, henu ti ding kanei kit jin chomkhat kipana hinkho kamangin, kanu thah in jong chomkhat tadi chu eilungset in, kadei kangaichat ho jong eisuhbulhit peh jingin, kapenna kanu, kachunnu, kangaina jong adai jep jep go tan ahi. Lha ijat ham khat jouvin nao ahin vop tan, chapa khat ahin nei. Penpi sopi kanei tai tin kakisong lheh jengin, kei jong kanao chu keiman kakouna dingin Elvin kasah in, naosen mel kamu ji le kakipah ji lheh in, hiche lai phat hi ken jong pol 8 kasim ahitan. Kanu thah in chapa nei phat in kei eibuipi tapon. Hijongle kanaosen nalai ahi jeh chun, toh le tham langa keima joh in kakithopi jingin, alung kaholtho jing tan. Kanao jong kum 1 ahung lhing tan. Ken lah kapenpi sopi thisan khatna kagel ahin, hinlah kanu in vang kei chu eihin dalbol pan tan. Kei a dingin sum le pai, nei le gou jong phal ahi tapon. Set leiya genthei kipatna chu ahung hi kit tan ahi. Kaneo a patna bolpeh thanom mi kahi jeh in, nilhah le kichemin kache jin, kei a dingin bu lhomcha bou lhengkam khatna eina koipeh jin, en jong kavain kane kha tapon. Kapa koma sei ding kati jongle atamjo in kanu toh aumkhom jingin, kei eiha khohsah beh jou tapon. Nikhat hi school kache ding konin notebook le pen kichohna dingin paisa kathum tan ahile, eipe nom kit tapon. Ipi simdoh lou ding kingahdoh jengin sum leusah eitipeh jo tan. Ken jong ima seilouvin mitlhi pumpumin school chu kajon tan ahi. Kagentheina asang cheh cheh in kapenna kachunnu athah beh in kageldoh kit in, kei dingin vang leiset a nopna um tapoi tin kana gelin. Hitia kanu in ei-engbol jin ho chu kaseidoh lou vangin kaumchan kamaiso in, kapa in ahe jingin, hinlah Ajinu in doi le aiya alhim nem abangin, ima jong asei ji pon. Hijongle kapa in hitia in a aum a, anu thah nu toh akitomo sangin boarding a kiumsah hen ati jong hitin, pol 10 kasim ding kon hin boarding khat a eihung thah lut tan. Kei jong boarding a kahung um tan. In a kaum sung chun nom kasah jep tan. Hijongle jan khat kamangin kanu le Boilei in kamun ahile, lunghalna hinkho chu phat sot tah in eibom in, lha li lha nga lang boarding a kaum in hinlah, kapa le kanu thah in khatvei jong eihung vil kha lhon tapon. Nu le pa neilou bep bep chu kahung hitan ahi. Kapa bei'n eihung vil nante kati jin hinlah, kakinepna toh abang ji pon. Jingkah khat hi ka warden pauvin eihin kouvin kajah, napa number kakol doh jou tapon, mess fee le tuition fee lha nga lang pilou nanei tai. Hijeh chun tuni le in langa napa gakouvin lang, na fee ho kisuh thengin atin. Ken jong kavon ho ka school bag a kahin kigon in, in lang kahin jon tan. In kalhun in kapa ana um pon, kanu le kanao bou ana um in. Kanao kamu mu chun kadai jingin, hung ta, hung ta Elvin boy katin. Hitin kanao chu kale le le jingin ahile kanu ahungin kajah, angol nahim, kacha chu natha got ham, nang umlou akije ne kitin nahung vahlut kit in atin. Kagel phah lou lam pen eihou tan, kalhaset dan atepi ding um tapon. Ken jong kanu jah a, ka fee lha nga lang batna aum jeh a, kapa kou dinga hung kahi e, kati le aman jong, napa in fee di jouse keipeh dinga sum kei koma akoi ahin, panna beiya lekha simdoh louna dinga katia kapeh lou mong mong ahi, akiti nop selin. Kalai ana valin ka room kajonin thipbeh in lupna chunga kalhi toh, kanop toh, kalum nilhum den tan. Kapa hung vailhunin houpi manin jong aum kit pon, ka room a khatvei ahung lut in, ken jong, hepa, ka tuition fee ho neipeh peh lou jeh in hung doh kahitai kati le aman jong kajah, nanu koma fee di jouse kikoi a ama kanganse ahi, iti dan a atin. Apotdoh kit tan. Ken jong ipi hile kapa in hin ngaito nante katin, ni thum kangahpi kit tan ahi. Ni thum jou langa jong kapa in imacha ngaito lou phat in boarding jong kinungle talouvin, changa kihinsona ding bou kahin hol pan tan. Car workshop nei khat koma na eitohsah thei dingin kaga taovin ahile, ahung nom tan. Hiche lai imun a chun kaum den in, ajing le natong pan dingin kaum tan. Jan ka imut ding konin kahinkho chesa ho le tu kahinkho kagelin kachunnu kangaina asang cheh cheh jingin, jan khang lai chun kapotdoh in, lhavah noiya, heno, nacha kei hi neihin ven, hiti dinga hi kilom mong kahi nam, kholsin nung jongle kahin mil jou nadem katin, lonlhi pilchang bang katheh tan. Jingkho ahung vah in natoh jong kahin pan tan, katoh khompi ho lah, amaho lah a khat chu kaven ahile kaloipa Boilen toh kilou kasan, kalung atheh keijin, khatvei ahung kun pet hin kavet le keiya tabang hi chu ana ki-o in, ken jong ajah, bai, Boilen chu nahi chu na, kati le, henge kahi e atin. Ken jong ajah a, kei Mimin, naloipa chu kahi e katin, kakikoi lhonin kamitlhi lhon jong ana longdoh manin, damsel a kakinungmu kit lhon a mun khat a katoh khom lhon chu kakipah lhonin, phatah a gari sem dan kahung kijil pan lhon tan ahi. Chaga genthei kahi chu mahajon pan jong ahet jeh chun eilungset in eitilkhou jingin, kalungmong chom chom jing tan. Mahajon pa chanu Boikim jong chun eikhoto lheh in eingailu in, hinlah ken vang lungsetna thu kasei a kingaipi ding chu kagel thei pon. Aman vang eilungset lheh in kakom kavel a um jingin, kabuina ho eikithopi jingin. Nikhat hi kamasanga car khat ahung kingai in, gari neipa chu ahung kumlhan, eihin thamin, boi, ka gari hi ipi ti ham neiga vetpi tadiu atin, ken jong kaga keiya kavet le kapa ana hin. Aman jong eihetan, in a um dingin eithemin, kei vang kanom pon. Agari chu kasempeh chai jouvin kei eihin kouvin, paisa 5000 eihin pen, ken jong kakilah in, kapa jah a kahung thip tahtah phat le keiman achom kahon ding ahi, hiche phat le chun 2 lakhs neipeh ding ahi kati le anomin, ama jong office ache tan. Hitichun niseh ahilou vangin eihung vil jiji in, kum le lha phat le nikho jong achal jingin, kum 5 kahin toh jou lhonin mahajon pa phatsahna in dukan chomcheh kei le Boilin in kahin kihon lhon tan. Kaloipa in ji ahin nei tan. Kei jong ji nei loi dingin eijol jol jing tan. Hiche phat chun ken jong mahajon pa chanu Boikim chu kajol tan ahile anomin, lhakhat kakingai jou lhonin kakicheng pai lhon tan. Kaloipa Boilin toh kapenna lhon, kaneo lai jouva kabolnau gam khat vei chekhom dingin kakitem lhonin, ama le ajinu toh kei le Boikim in jong Leimata lang kahin jon tauvin. In kalhun un, Boilin te in a kapansauvin, ajingin kei le Boikim jong kanu kivuina lhan a kache lhonin, kanu lhan chunga chun kadingin, Heno, kana sei bangin tunin navon choi sanggan kahung vil kit e. Tunin vang kachang kahi tapoi ven. Namounu hi pha nasah ahinam katin, Boikim chu kakoijin. Heno, cha le nao tamtah hing dingin chung Pathen koma vang neihin thumpeh jing lhonin, kahsat kagentheina ho neilhutpeh jingin, kakipana nikho kalhaset nikho a kageldoh jing nang bou nahi. Kholsin chan nung jongle kamil jou nadem tin, tongdon theilou kachunnu ngainan kamitlhi kakitheh in, kahung kile lhon tan ahi. Boikim in kahinkho thusim ahetsa ahijeh in eilungset lheh jengin, chujongle eilungnetsah anompon. Khotona le lungsetna dimset in eijabol in, kachunnu anglai lungmong bangin kalungmonpui in, inchen khohsahna lama pan kalakhom lhonin, insung nomtah in kasemdoh lhon tan. Thusim akichai tan ahi. Ein ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije, thusim dang dang jong nanga jing u hite.